Merci de nous rester fidèles. Bienvenue à tous. Dans ce journal, nous allons parler du travail des enfants avec Monsieur Adjamagbo René, le responsable de la protection des enfants à la direction régionale maritime de l'action sociale. Que peut-on savoir de l'autisme? Les réponses dans un instant. Et nous allons parler de l'amitié à la fin de ce journal. La voix du Zio. Bonnes conditions d'écoute à tous. Le développement des titres. Des milliers d'enfants dans le monde sont privés de leur enfance parce que contraints d'exercer un travail qui met en péril leur santé et leur éducation. Si le travail des enfants est souvent causé par la pauvreté des familles et des communautés, il est aussi le produit d'autres facteurs tels que les normes sociales qui le tolèrent, le manque d'emploi décent pour les adultes et les situations d'urgence. Plusieurs organismes nationaux et internationaux mènent des actions pour sensibiliser et pour éliminer le travail des enfants. René Adjamagbo, responsable de la protection des enfants à la direction régionale maritime de l'action sociale. Dans nos milieux ici, il y a des cas avérés. Quand nous prenons les travaux champêtres, les enfants doivent aider nécessairement leurs parents dans leurs travaux générateurs de revenus. Mais les enfants ne doivent pas devenir des métayers. Mais vous allez constater que dans nos villages, on envoie les enfants même très tôt au champ. Ils travaillent avant de revenir pour aller à l'école. Ils reviennent. Les travaux champêtres, vous savez que ça abat. Et l'enfant va à l'école pour aller somnoler, il ne pourra rien apprendre. Et cela hypothèque son avenir. Les week-ends, les enfants doivent aller au champ, effectivement. Mais on leur donne des travaux comme on donnerait à quelqu'un qui serait payé. Donc c'est souvent des travaux qui dépassent leur capacité. Nous ne sommes pas contre les contributions que les enfants doivent donner aux parents dans leurs activités génératives de revenus. Mais nous sommes contre le fait que ces enfants soient exploités, que ces enfants soient mis dans des situations qui compromettent leur santé mentale et leur scolarisation. Cela existe dans les activités commerciales où les enfants sont devenus des portefaix, des enfants sont des transporteurs de casiers qui dépassent leur capacité, disons, de charge. Dans nos quartiers et villes, il existe parfois ces cas de travail des enfants. Les acteurs impliqués dans la protection des droits des enfants demandent que ces cas soient signalés pour que des mesures soient prises. Nous avons dans nos quartiers des organisations communautaires comme les comités de développement de quartier CDQ, les CVD. Et ils sont formés souvent contre ces pratiques-là. Quand on réalise ces choses, il faut signaler ça à ces structures communautaires pour que des contacts individuels soient réalisés avec les parents ou les tuteurs des enfants qui se donnent à ces pratiques-là, dans le but de les conseiller pour un changement de comportement. Les mêmes structures servent d'appui pour nous, les services techniques, pour organiser des rencontres de sensibilisation à l'endroit de l'ensemble du public contre, disons, ces pratiques-là. C'est ce que nous faisons à part des lois qui existent. Le Togo, dans son code de travail, a prévu des dispositions. Dans le code de l'enfant au Togo, il y a des dispositions qui sont prises contre ceux qui viendraient à pratiquer ces choses-là. Il y a des dispositions d'amende et d'emprisonnement qui sont prévues pour ça. Appel est lancé aux parents. Ce qu'on peut dire aux parents, c'est que les enfants sont nos richesses. C'est des dons de Dieu. Ce qu'on ne peut pas faire soi-même et qui est un don de Dieu nécessite de véritables soins. Si nous le comprenons comme ça, nous ne pouvons pas livrer nos enfants à des travaux qui vont compromettre leur santé. Donc que les parents comprennent que les enfants qu'ils ont, c'est des atouts que Dieu leur donne et il faut aujourd'hui les entretenir, les mettre à l'école, les nourrir convenablement, les faire rentrer dans des tâches qui les éduquent, qui les forment, que dans des tâches qui compromettent leur santé. Si nous le faisons comme ça, ils deviendront des adultes responsables, des adultes qui puissent prendre soin de nous-mêmes. Nous remercions M. Adjamagbo René, responsable de la protection des enfants à la direction régionale maritime de l'action sociale. La voix du Zio. L'autisme est un trouble du développement lié à une évolution différente du cerveau. Il se caractérise par des difficultés de l'apprentissage social et de la communication avec des comportements différents de la norme. Akam Judikael, psychologue clinicien à la polyclinique de Tsévié, pour plus de précisions. C'est un trouble qui se focalise sur une perturbation de l'interaction sociale, c'est-à-dire lorsque le sujet manifeste le trouble, il n'a pas de réponse face aux stimuli de son environnement. Donc il ne réagit pas. Et ensuite, il y a un problème de communication notoire. Lorsqu'on vérifie les analyses, tout est en place pour qu'il puisse parler, mais il ne parle pas. Donc c'est différent des sourds-muets. Donc l'autisme débute avant l'âge de 3 ans. C'est-à-dire il y a des signes, quand on est un peu vigilant, il y a des signes par rapport à ces enfants-là, comparativement aux enfants qui sont normaux. Le diagnostic de l'autisme se repose sur un certain nombre de signes. On remarque chez cet enfant les mêmes choses, les mêmes types de comportement. Donc il n'y a pas de variation. Et on remarque aussi que certains objets, il a à sa disposition pour pouvoir jouer autre là. C'est le même type de jeu qu'il fait avec ces objets-là. Il n'y a pas une variation. Donc il y a un retard au caractère anormal du fonctionnement qui débute avant l'âge de 3 ans. L'autisme n'est pas une maladie en ce sens et il n'a pas de cause exacte. Monsieur Akam insiste sur le fait que le sujet autiste ne souffre d'aucun trouble mental. L'enfant autiste a beaucoup d'imagination. Vous entendez parler, les autistes de haut niveau, ce sont en réalité des gens qui sont nés avec l'autisme, mais qui ont suivi un accompagnement rigoureux et donc ils se radicalisent dans un domaine donné. Et ils sont en quelque sorte très très intelligents. Mais quand on ne les place pas dans une situation, il n'y a pas un suivi adapté par rapport à leur comportement, on va les considérer comme des malades mentaux ou autres là. Mais là, en réalité, ce sont des enfants qui ont tout. Il n'y a pas un retard mental, il n'y a pas un trouble psychiatrique, tout est normal. Mais c'est un problème d'altération qualitative de certaines fonctions. Dès que le diagnostic est posé à l'âge de 3 ans, donc il faut un suivi rigoureux, il faut une éducation pas à pas et à long cours pour que cet enfant-là puisse intégrer facilement la société, pour qu'il soit spécialisé dans un domaine donné, afin qu'il soit productif et donc viable pour la société. Akam Judikael, psychologue clinicien à la polyclinique de Tsévié. Parlons à présent de la coopérative avec Monsieur Atakpla Aï, spécialiste en organisation professionnelle, économique, agricole, TSOPA. La coopérative est une association autonome des personnes volontairement réunies pour satisfaire leurs aspirations et besoins économiques, sociaux et culturels communs au moyen d'une entreprise dont la propriété est collective et où le pouvoir est exercé démocratiquement. Quelles sont les démarches à suivre pour avoir une société coopérative et quels en sont les avantages? Les personnes qui se sentent volontairement pour se réunir font les démarches en voyant les services appropriés. Il s'agit de l'ICAT, il y a le DRECH et il y a certaines organisations habilitées à conduire les personnes qui veulent se regrouper à créer leur société coopérative. Quand les personnes sont ensemble, ils sont plus forts. D'ailleurs, il y a un adage dans notre dialecte éwé que ensemble, on peut tirer la pirogue à l'eau. Voilà les avantages de la coopérative. Et quand on est ensemble, on peut facilement bénéficier des subventions et avoir aussi des crédits dans les institutions de microfinance pour pouvoir réaliser les activités. Atakpla Aï, spécialiste en organisation professionnelle, économique, agricole, TSOPA. La voix du Zio. Une question pour clôturer ce journal. Une amitié peut-elle lier un homme et une femme, un croyant et un non-croyant? Écoutons les réactions de quelques personnes. Une femme étant un humain, un homme étant un humain peut quand même lier des relations d'amitié très facilement. Les sous-entendus, c'est d'autres paramètres. Juste pour s'assurer que personne n'a des arrière-pensées, c'est plutôt conseiller aux croyants de pouvoir nouer des amitiés avec tout le monde et leur comportement va être un exemple pour ces gens non-croyants. Amitié entre un homme et une femme, c'est dangereux. En tout cas, moi, je ne vais pas accepter que ma fille de 16 ans maintenant ait un ami chez qui elle va, elle discute. Non, ils vont coucher ensemble. De même, mon mari, je ne vais pas permettre que mon mari ait une amie. La chair est faible, hein. Plus vous êtes ensemble, plus il y a de l'attirance. Maintenant, amitié entre un célibataire et quelqu'un qui est marié, c'est possible. Du moment que la personne qui est mariée ne va pas raconter sa vie de couple au célibataire. Et aussi, l'autre condition, c'est que ce célibataire-là soit quelqu'un qui a une maturité. Amitié entre un croyant et un non-croyant. Quand on parle d'amitié, c'est une relation sincère entre des personnes qui ont quelque chose en commun. Si vous n'avez rien en commun, ça veut dire que vous ne regardez pas dans la même direction. Un homme peut avoir pour ami une femme d'un autre homme, ne serait-ce que pour les échanges d'idées et des aides, des conseils, pour pouvoir améliorer quelque chose dans sa vie, dans son foyer, dans son comportement. Mais ce que nous constatons, c'est que nous, Africains, nous n'avons pas ça dans notre coutume. Madame Akpata Marie, enseignante et communicatrice sociale, nous donne son point de vue. Nous l'écoutons. Un homme qui est marié de l'autre côté, une femme qui est mariée de ce côté, ou bien qui n'est pas mariée, peuvent se faire amitié. Ce n'est pas seulement la sexualité. Quand on parle de l'amitié, on parle de la confiance. Donc si par exemple un homme marié voit une femme qui peut lui donner des conseils à mieux guider son foyer, à mieux conduire sa vie, pourquoi ne pas se faire amitié? C'est aberrant que quand tu vois une femme, un homme quelque part, on passe immédiatement à la sexualité. Il faut découvrir quelque chose de bon à la personne là. Ce n'est pas de sa propre volonté qu'il est resté ou bien qu'elle est restée sans mari ou sa femme. Peut-être l'autre là vient de perdre sa femme ou bien perdre son mari. Il ne peut pas rester dans la solitude. Sinon, moi, je connais des femmes qui ne sont pas au foyer, mais qui améliorent, qui arrangent les couples à mieux vivre leur union conjugale. De même, un croyant et un non-croyant peuvent évoluer ensemble avec l'idée que le croyant soit plus fort et ramener ce dernier à la croyance. Bon, ce qui peut nuire à quelqu'un, on ne doit pas lui donner ça. Celui qui ne croit pas en Jésus-Christ aussi croit à quelque chose. Il y a des gens non croyants mais qui sont plus divins que celui qui croit, qui confesse le nom du Christ. Et que pensez-vous, chers auditeurs? C'est la fin de ce journal. Toute la rédaction vous remercie de l'avoir suivi. À la présentation, je suis Séraphine Yovo. Florent Kodjotier a assuré la partie technique. Le rappel des titres. Dans ce journal, nous avons parlé du travail des enfants avec M. Adjamagbo René, le responsable de la protection des enfants à la direction régionale maritime de l'action sociale. Que peut-on savoir de l'autisme? Les réponses sont données dans ce journal. Et nous avons parlé de l'amitié à la fin de ce journal. Nous vous quittons avec une pensée de Martin Luther King. Il faut accepter les déceptions passagères, mais conserver l'espoir pour l'éternité. Bonne suite de nos programmes. Nyadzɔdzɔ ɣeyiɣi le Horizon nyagbeƒãɖeƒea. Dukɔmenyayɔyɔwo ƒe ɣeyiɣi, Radio Horizon ƒe toɖola nyuiwo, aƒetɔwo kple aƒenɔwo miede gbe na mi. Ameɖivlo Sylvain kple avɔtrimagiwoe atsɔ dukɔmenyadzɔdzɔwo ana mi. Florent Kɔdzotsɛ awɔ mɔɖaŋudɔa. Nyatakakawo. Salut et Joie hatsotsoa ewɔ akpedada wɔna gã aɖe kɔsiɖagbe va yi le Tsevie. Míaƒe avewo le gbagbam eye wòhiã be míakpe ɖe wo ŋu woanɔ agbe. Nu ka míawɔ akpe ɖe wo ŋu? Avedɔwɔlawo ɖe nu me. Park Adzi Art le hadzidzi wɔna aɖe dem tome na nyɔnu tsitsiwo le eƒe hanɔƒea le Tsevie. Le wɔna mea, dɔyɔla aɖe nu me na mí ku ɖe aɖuɖɔvividɔ ŋu. Esiawoe nye nyatakakawo. Ziɔ ƒe gbe. Xexea le azɔli dzi eye amegbetɔwo le agbɔ sɔm ɣesiaɣi si wɔe be amegbetɔwo ƒe wɔnawo wɔe be aya ƒe tɔtrɔ va le nu gblẽm eye wòna dzɔɖemewo le dzɔdzɔm siwo le eku kple dzɔdzɔmefɔku dziŋɔwo hem va anyigba dzi. Le dzɔdzɔmenu siwo ƒo xlã mí ŋudɔwɔlawo ƒe nukpɔkpɔ nu la, atiwo dodo kple wo ŋudɔwɔwɔ nyuiea. nye wɔna nyuie si axe mɔ na anyigba ƒe dzogbezuzu. Aƒetɔ Kpɔfɔ Alex, dzɔdzɔmenu siwo ƒo xlã mí ŋudɔwɔla le TV-a, eɖe nu me. Dzogbezuzu la enye nɔnɔme ɖe yi ke vana me ne wònye be míezã atiwo alo ave me nuwo ye mímeɖo wo teƒe o. Ema va kpena tɔtrɔ yiwo xexea me ŋutɔ ɖena dona go. Ne ave ava zu dzogbe la, amegbetɔ be dɔwɔwɔwo alo ebe ale yi wòzãna ave kple emenuwo ke ale yi mízãnɛa eye ale yi mísusui be mítsɔnɛ ɖona teƒe hã mesɔ. Ewɔe be dzogbezuzu va le ŋgɔ dem na ave be ale yi wòatrɔ ava xɔ teƒea. Enana be masɔmasɔ sɔgbɔwo dona me ɖa elabe ne ave ava zu dzogbe la, etsi dzadza ɖe nɔnɔme nyuitɔwo nu megbate ŋu kpɔna eme vava o. Ne eva eme nenema, míaƒe agbledede ƒe nyawo hã womeva kpɔna ɖoŋuti nyuie o elabe anyigbawo wogblẽna. Aƒetɔ Kpofɔ ɖe nu me ku ɖe ati ƒe vevienyenye ŋu. Ati ƒe asixɔxɔ alo atigbledede ƒe asixɔxɔ ele abe ega dzadzraɖo ɖe etsɔ ta. Ne ati le asiwò ne ègbe se kɔa, ke le akpɔ ɖoŋu nyuitɔ. Le míaƒe ablɔwo me, le míaƒe ƒuƒoƒewo edziedzia, atiwo gɔme ali ta tadzi alé nya ɖewo kpɔ awɔ tsɔ. Ale ye ati xɔasi le amegbetɔ ƒe agbe mea, etutu dziɖuɖua be ne wòanɔ to kɔm yi dzi na mí ɣesiaɣi be míakpɔtɔ nɔ atidodo dzi ɖaa elabe ati ena mí agbe yi ke míle le go geɖe me. Ta ehiã ŋutɔ be woade atigble, ehiã be woado ati. Aƒetɔ Kpofɔ Alex dzɔdzɔmenu siwo ƒo xlã mí ŋudɔwɔla le TV ƒe numeɖeɖewo. Lãnyinyi enye dɔwɔɖui veviwo dometɔ ɖeka si hiã ɖoɖo kple beléle blibo le gowo katã me, vevietɔ lãwo ƒe kpɔmenɔnɔ. Aƒetɔ Edo Mark, ICAT Gblededɔwɔƒea ƒe hadɔwɔla ɖo aɖaŋu ku ɖe beléle tsɔtsɔ na lãnyinyi, vevietɔ hawo ŋu. Yugba nu le dza nyi la adze agbagba akpɔ dɔwɔƒe Ke mɔ ŋdze nini be edɔa ŋti dze hafi dɔwɔƒewo le ɔte va yi kat faa. Wo la ƒo nuƒo so nuwo ŋti nɔ leke wo la wɔ ɖo ye le emea nu le dza nyia ehiã be elã ɖe kpekpe nu la nyi kpoa elã ya eɖo la nɔ kpa me. Donc nututu gbã ko la wɔ nye be wo la dzi tikewo la nɔ ye wo la tɔ kpa na wo. Gbesiagbe ko le yi kpoa nu wo fɔn gbesiagbe wo va yi kpɔ hã woa adzra ekpa me ɖo eme kɔ nyuiɖe kpoa ehã tsã la vo. Nuɖuɖu, nuɖuɖua nyɔ be míave ƒle nuɖuɖu. Wobe wohe nuɖuɖu tso yovode va. Donc enyɔ be nu ɖeka nyi la eha ya mía ŋutɔ mínya eha be nuɖuɖua ebɔ akute, aɖiba ku nuwo. Mía ŋutɔ ko wodza nyi wosɔe ɖe ɖokuiwò dzi be wodza nyi la kpoa wote ŋu ɖe nene be agbleawo da ɖe ye asɔ nɔ nɛ. Evegɔa edziedzia ava nɔ kpɔ dɔkitawo, ava nɔ kpɔ elãwo na wo, anɔ na wo avlɔkitsike, anɔ na wo atikeke. Ela na be ne dɔa gbɔna Mate ŋu lé lãwo o. Eye vevietɔa, nu ke míagatsɔ gbe na mía ɖokui nye be, ne wole nyi la, nunya be anɔ xɔ amedzro yi kpekpe ɖo elãkpawo me o. Meme ne ɖe dza ƒle lãwo ŋutɔ tsã, wò la va sɔ lãwo ato ayi mi kple miado go le afi ɖe ye miagblɔ asia. Alo wòɖe lã to sɔ yi asi wòdza ɖe se ye dzɔgbevɔ̃tɔ ŋute se o. Ne wòsɔe ziɖeka gbɔna, ŋgba hiã be asɔ do kpawo ekpawo me ziɖeka o. Atasi da ɖe afi ye. Ewɔ ŋkeke amatɔ̃ amadewo ye wòkpɔ be egba le nyuie ɖea, wòatrɔ ye sɔ va ɖo ekpawo me. Aƒetɔ Edo Mark, ICAT Gblede Dɔwɔƒea ƒe hadɔwɔla ƒe numeɖeɖe. Hena akpedada na Mawu ku ɖe eƒe amenuveve le Tsievie dua kple Zion-tomea dzia, hatsotso Salut et Joie nɔ ɖekawɔme kple Zion-tome Kristo-hameawo wɔ hadzidzi kple gbedodoɖa wɔna gã aɖe le Dɔkta Kaolo fɔbɔlƒoƒea le Tsievie kɔsiɖa ƒeletri ɖekɛa ƒe ŋkeke enegbe va yi. Aƒetɔ Senanu Pascal, Zion-tome Kristo-hameawo ƒe teƒenɔla, ɖe nu me ku ɖe wɔna ƒe taɖodzinu ŋu. Wɔna ya ŋutɔa taɖodzinu ke nele esia ye nye Tsievie ƒe du ya ƒe ŋgɔgbedede. Numate hadzidzi ya nɔ anyi kple susu be Mawu wòatu ka edua, wòawɔ amenuveve ne dua. Etsi dza gakea amewo to ale gbegbe bena ame sia ame ƒe nu ku parce que mímesusui nenema o eye nuwo katã woyi dzi nyuie eye taɖodzinu si ke míeɖo hafi te ɖo wɔna anyia. Mi xɔ se be míede gbɔ. Ne le se hadzidziawo katã le akpɔ be wole na mɔkpɔkpɔ edua aleke ke wòle Atievie ƒe tsɔme anyo koe. Naɖe gbo naɖe lɔ̃ Tieviea yeƒe anyigba se be Tievie ƒe tsɔmea ele anyo godogodo. Nu gã yi ke medi be magblɔ ne ame sia ame koe nye bena ame yi ke da akpe ɖe gbetɔ ta exɔ ɖe atsɔtɔ. Mi da akpe ne Mawu ɖe dɔ yiwo katã wòwɔ le Zion nuto ya me ƒe agbe ta, vevietɔ Tievie ƒe du ya eye tsɔ si ke gbɔnɔa anyo wu esiwo ke me míto va yi. Dzideƒo nenɔ ame sia ame si. Aƒetɔ Senanu Pascal, Zion Tome Kristo Hamea ƒe teƒenɔla ƒe numeɖeɖe. Gomekpɔlawo dometɔ ɖeka ɖe eƒe seselelãme kple nukpɔsusu ɖe go. Wotrɔ ya menɔ bɔbɔe o. Dzi dzɔ ame sia ame. Eye togbɔ be etsi dza vɔa, amewo to le agbɔsɔsɔ me. Míeka ɖe edzi be nu ya tɔgbi no gbe ava ɖoe kea, e menye ame vi tukui la va o. Ta Mawu ƒe asi eɖiɖi eye edzi dzɔ mí ale gbegbe. Nu yi mexɔe nyi bena gbã le hadzidzia me ko ta nye ŋutɔa etrɔ nɔnɔ nye me. Mekpɔ be Mawu ƒe asi eɖiɖi le terrain dzi. Sɔ dzɔ ame sia ame o, wokafu Mawu le terrain dzi. Edzɔ dzi nam ŋutɔ. Mawu subɔsubɔa ele vevie ɖe. Ta le Eziɔ nutoa mea, taɖodzi ke le ŋuti ye wowɔ nu ya ɖoa, Mawu ma asi ɖiɖi. Ta Eziɔ dua ele dza trɔ. Mawu la trɔ Eziɔ me ŋutinya eye míatsã míakafu Mawu gbe sia gbe. Elabena ne míekpɔ préfecture wa, Tsevie nuɖeke mele zɔzɔm ɖo. Ta le egbea meka ɖe edzi be Jericho me gli ɖe sia ɖea emu le Tsevie ma gbe me. Gomekpɔlawo dometɔ ɖeka ƒe numeɖeɖe. Dekɔnu nye nɔnɔme si ɖea dukɔ ƒe dzedze kple nyenye ɖe go le dukɔ bubuwo dome eye edodo ɖe ŋgɔ kpea ɖe edu ƒe zɔɖeɖe ŋu, si wɔe be Park Adzi Art dekɔnu dodo ɖe ŋgɔ dɔwɔƒe le Eziɔ-nutoa mea, ele kɔnsɛt alo wɔna tɔxɛ aɖe dem tome si woyɔ be Nyagã Ɖeka Exɔ Ɖeka ƒe ɣleti ɖekɛa adeamakpɔxe ƒe ŋkeke wuienyia hena nyagã tsitsiwo dodo ɖe ŋgɔ to woƒe gbeɖegbe hadzidziwo me. Aƒetɔ Ake Elokan, Park Adzi Art ƒe tatɔa, eɖe nu me ku ɖe parka ƒe ɖoɖoa ƒe taɖodzinu ŋu. Megbɔnɔ dzodzo ge loo, meke makpɔ xɔ gbenya da ɖi na ma. Megbɔnɔ dzodzo ge, meke makpɔ xɔ gbenya da ɖi na ma. Parka dzita ɖa adzita nuxui mi tso nɔna. Ye tsivi dua du ɖo nyoa aɖaŋudɔ sugbɔ tɔ li. Mía nɔviwo le wo mɔnu du dzenu sugbɔ ŋuti. Vɔ mɔnu tete la ʋu nɔ yi ke be woanya be nu ya ne le yewo gbɔ nye asitsɔƒe ne yewo la te he ɖagbe va ne yewo la te he ɖuɖu va ne yewoa. Eŋuti mi ʋu parka ɖo. Ta mi wɔ nɔnɔme ɖewo va yi le agblea dzi ƒe ɖe tɔa me. Vɔ ye mi dza wɔ fia le ɣleti ame wuiɖekɛa me ŋkeke ame wuienyia me hadzidzi. Eta nya ɖi mi da ɖi. Nyagã ɖeka, exɔ ɖeka. Nu kae mi gblɔ na ɖo? Vɔvɔ le xexea me se ku ɖe enu maɖinu ɖewo ŋuti. Ta ne amewo va ku nyagã alo amewo dze tsitsi koa, evɔ wova ɖo nanewo ne kafla woyɔna nanewo ne be gbɔgbɔ ɖe le woa si. Ta ena be wo tɔgbuivi mamaviwo ɖena asi ŋuti be nene ƒe nyagãwo ku tɔgbuiwo wotsina xɔ nu vo me. Vɔ nyea si be dumevi enea megblɔ be ega mele asinye mana wo o. Vɔa nu yi mate wɔ la kpe ɖe wo ŋuti nyi be wo ŋutɔ megbea la he ɖagbe va na wo. Aƒetɔ Ake eɖe nu me ku ɖe nu si ta wɔna sia le eƒe dzi dzi. Meɖi tsa, meglo dua me, meyi aha ve, meva ke ɖe míanɔ megaxo me ɖo ŋuti wotsina aha. Vɔ womenɔnɔ ƒe mewoa mele teƒe nena tutu medze ame ŋu o. Setowo ya dzia míwɔ nɔnɔme ɖe, míaŋga ɖeka, exɔ ɖeka ne míadzi ha, míakpe hadzitɔ gãgãwo va dzia, míawɔ aɖaŋu ɖe tso blemahawo dzina le Tsivitoa me ŋuti. Ete nye ekɔnuhawo fa. Leke kɔnuhawo ma te ɖe gbe na mí ɖo. Vɔa yevuwo yɔnɛ be performance. Be nu yi ne míanyi nu ye amewo dza kpla ɖe mea, mídza trɔ ame dze yevu ɖea, mídza trɔ nye ne ƒe nyɔnuvi yevuvi ma le mamiwo atame. Ku nye ma nutatawo nye ma ɖaŋu dɔ wɔna si be mí tsi blatɔ me koa, mídza trɔ ku hawo le ŋgbe dome. Amewo ne kpɔ nua dome be votu subɔsubɔ kudo enu yi tɔ dekɔnu kudo enu yi nye nukpakpla vototo le wo dome. Mele kuku ɖem le dukɔwo be ne wova, woava do mía alɔ, woava kpe ɖe mía ŋuti, woava kpɔ nu yi teƒe leke hadzidzi ŋutɔ nye va leke hadzidzi ate ɖe agbe va ne woa. Eha ka woate dzi le gaƒoƒo ka me enye vevitɔa. Ye paka dzita le wo kpem be woava kpla nu le tsɔ ŋuti. Ne ame tsitsi ɖe nya ɖe ya, agba kɔ va kpe ne mí koa, ne mi dua koe magba le ŋgɔ yi. Aƒetɔ Ake Olokan Park Adi Art ƒe tatɔ ƒe numeɖeɖewo. Dɔléamewo le vovovo. Ɖewo nye dɔxɔɖeamenuwo eye ɖewo nye dɔmaxɔɖeamenuwo. Eye wo dometɔ ɖeka enye ɖuɖɔvividɔ. Dɔ ka wònye? Aleke wòléa mee? Afɔ ka woaɖe agbe nu le egbɔ? Míate ɖe dɔyɔla Nuvedi Kɔdzo Anani, dɔyɔla le Tsevie dɔyɔƒe gã ŋu wòɖe nu me. Aƒetɔ Nuvedi míede gbe. Nu kae nye ɖuɖɔvividɔ? Aɖiɖɔvivi me dɔa, dɔ ɖe me nye míeyɔna sukle yi dzi le hume na ame eye míeyɔna be aɖiɖɔvivi me dɔ. Dzidzi ɖe le suklea si ke míedzina na amewo. Nyuietɔa la nɔ naɖe ko 70 sɔ yi 1.1. Vɔ amekutɔ ne woɖu nuɔ ye míkpɔe nɔ tɔ va sugbɔ wu ɖeka kudo aha blaeve woade alo woɖu nu vɔ va ebe to ame eve ŋutia menyɔ. Míagblɔ be aɖiɖɔvivi me dɔa ele do ŋkpo nɔ. Nu kae hea dɔa va, dɔyɔla? Edɔa ŋutɔa, ele akpa gã ame eve. Akpa gbãtɔa, woyɔna ŋɖe be akla. Edzana nunyiame ɖe esi. Edzana esia ɖe nuɖuɖuɔ dzi na be suklɔ woyina míame dɔwɔnu vovovowo gbɔ wova wɔna dɔ. Vɔ ame ɖewoa, akpa gbãtɔa woame akla medzana si o. Donc ana be suklea ele edzi kpoe. Akpa gã eve gɔ̃ enye be akla ele dza sia vɔa esia musugbɔ kee be la te kpɔ sukle ke wosɔ va nuɖuɖuawo me va sɔ dɔ alo esia le sugbɔ vɔa esia mu nyi kalito ena be dziɖɔvime dɔa evana. Eɖo ame ɖewo gbɔa enyina ƒome me nu ke gɔmesese gobi ɖe kpe mu le nɛ be nu ya wɔwɔa ena be va na wa ahɔ. Ke ŋgbɔ ame ɖewo gbɔa dɔlélewo virus ɖewo le ke woléna akla gake akla ŋgba lé wo dɔ nyuie ɖoa esia manɔ vɔ. Ewɔ me dɔa vana le o. Ame sia ame la te va ɖevi dɔ fa ate ŋu bi fɛ. Gbogbotɔa ame kewo ɖo eƒe 40 vɔa akla ŋgba va wɔna dɔ nyuie ɖoa edɔa edo na amewo ɖo la woagbɔ. Ɖe wote ŋu dana ɖiɖɔvividɔa eye aleke wowɔna xena mɔ na eƒe ameléle? Ɖiɖɔvivimedɔa womedanɛ be vɔnɔ vɔa wokpena ɖe ame kewo le lé dɔa ŋuti ke woame suklea mayi dzi akpɔ maɖiɖi tsã akpɔ. Ne yi dzi akpa menyo egblẽna nu, nuɖiɖi akpa tsã egblẽna nu gake ɖɔkitɔ wokpena ɖe woa ŋuti ke nana be suklea meyina dzi sugbɔ nuɖiɖina tsã kpɔ. Ne míaxe mɔ na ɖiɖɔvivimedɔa, nyuietɔe enye be míayi kɔdzi ne woadi míaƒe sukle kpɔ be suklea ɖeke mele na mí o. Vevietɔ ame kewo xɔ ƒe 40 vɔa ele veve ɖe parce que edɔa nu ke edɔa ɖe be nyea ewuna ame gbegbe womanya be le eŋuti o. Ate nɔ ŋuti wose be ƒe 70 ke ŋgbɔ wòle ava nya. Ɛhɛn donc ame kewo xɔ ƒe 40 vɔa ele veve ɖe be au moins wole ava kɔdzi, wole adzidzi sukle ne wokpɔ woakpɔ be ɖeke mele ɖo. Gake míwɔna míwɔna gododo abe míyɔnɛ campagne de dépistage. Ame ɖewo menyanɔ vɔ ne míkpɔa a eyina dzi gbogbo ɖe. Donc ehiã be ame kewo xɔ ƒe 40 vɔa wole va dzi sukle le hume kpɔ. Ne ne meyi dzi oa ŋku ŋɖe kpɔ o. Ne meyi dzi oa míatrɔ nɔ toƒo ɖewo nyuie ke wòle ŋku anɔ ɖu manɔ anɔ te kamekutɔwo be dɔa ŋgba vɔ. Vɔa ne yi dzi tsã nyi be nu ke nyra gbakɔ. Ne yi dzia wokpɔe nɔ kaba wole anɔ kpɔ kaba ke edɔa mava nyra ɖe edzi o. O nuɖuɖu ɖekpe mele tɔxɛ na ɖeɖevivi dɔléle o. Wole ate ɖu nu sia nu. Vɔa ehiã be ɖɔkita ɖe la nɔ le le ŋkuvi la nɔ woa dzi ke nuɖuɖua ɖeke sukle le ɖoa kpekpeme ko la ɖu nɛa wola na wòle anya ke mava yi enɔ yi dzi nɔ gasiagame. Dɔyɔla, aɖaŋu kae nàte ŋu ɖe ku ɖe dɔ sia ŋu na dukɔa? Aɖiɖɔvimedɔa, edɔ ɖe be nya ele gblẽ nu sugbɔ le ame ŋuti. Vɔa menye dɔ ke wònyi kpoe ne va gbe kpɔ la nya be dɔa le ŋuti o. Donc ne va le nyra, ne gblẽ nu, fi ke be gblẽ nu le ŋuti o vɔa kpɔ la nya nu gã wɔm wova nyea gbada va yina ke egblẽna nu sugbɔ le ame ŋuti. Donc yɔyɔ ke mewɔ na dukɔa nye be ne aɖiɖɔvimedɔ do ƒo na ƒometɔ ɖe alo wonye nyɔnu wodzi vi evia lolo sugbɔ alo efu gblẽ lɔ eŋu kaka complication be nyina kafu gblẽ lɔ kpɔ ehiã be wòle ava kɔdzi wole adzidzi kpɔ sukle ɖeke mele ɖo alo xɔ si xɔ ƒe 40 vɔ wole ava kɔdzi adzi sukle nɔ eye ɖɔkita la nɔ ɖo game nɔ anɔ va edzedzia woanɔ ƒo to ɖo nɔ enana wole ate gbem le edɔ ma gbɔ fa. Vɔa amewo ko ŋuti mele vɔa a nyi be wole anɔ bi dzi be a wobe anɔ nu ati gbe sia gbe ao. Edɔa ne wosɔe etoƒo ɖo koe ɖɔkita le na wa ne wosɔ ɖo dɔ me wɔ nyuie ɖea wotsɔ la te nɔ agbe nyuie ne se be ame ko ŋuti edɔa mele nene. Míede akpe dɔyɔla. Ke esia dzie míase dukɔmenyadzɔdzɔwo ɖo na mi ade akpe na mi ɖe miaƒe todzinɔnɔ ta. Ameɖivlo Sylvain kple Avɔtrimagi woe etsɔ wo na mi. Florent Kɔdzo tsɛ ewɔ mɔɖaŋudɔa. Miate ŋu ase míaƒe dukɔme nyadzɔdzɔwo le Facebook. Tsevie Mon Monde, Monde Fertile kple Radio Horizon La Voix du Zion dzi. Radio Horizon le Zion nutoa me miate ŋu se míaƒe gbe le Ƒugɔ nutoa me kple yeƒe axawo dzi. Ke míegabia be mianɔ to dzi na míaƒe wɔna bubuwo sese.